Волгоградра ял аталанӑвне тата ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене пулӑшмалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Унта пӗрремӗш хут Раҫҫейри ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен съезчӗ иртрӗ. Форума тӗрлӗ регионти 2000 яхӑн депутат хутшӑнчӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республикинчи делегаци те. Съезд икӗ куна тӑсӑлчӗ. Малтанах депутатсем ял ыйтӑвӗсене секцисенче тишкерчӗҫ. Пурӗ ултӑ калаҫу лапамӗ ӗҫлерӗ. Делегатсем ялти вӗрентӳ тата сывлӑх сыхлавӗн шайӗ, ӗҫсӗрлӗх пирки калаҫрӗҫ, ял хуҫалӑхне аталантармалли майсене тата ку енӗпе йышӑннӑ патшалӑх программисене сӳтсе яврӗҫ. Паллах, кашни регионта лару-тӑру тӗрлӗрен. Анчах пӗрисем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ, теприсем вара ӗҫтешӗсенчен пулӑшу ыйтрӗҫ. Ҫавра сӗтелсен ӗҫне ҫӗршыв министрӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ял хуҫалӑхӗсенче пӑшӑрхантаракан ӗҫсем ӗнтӗ кунта чӑнах та вот ҫамрӑксем, кадрсем яла килменни, ӗҫлеме килменни. Унтан вара вот урожай страховать пирки, унтан вара тӗрлӗрен вот надзорсем ҫавӑн пек хуҫалӑхсене яланах вот ҫавӑн пек ну, тӗрӗслес пирки, мӗн пирки вот ҫавсем пирки тоже нумай ыйтусем хускатрӗҫ ӗнтӗ. Пӗрлехи ларӑва уҫнӑ май Дмитрий Медведев «Единая Россия» партин кашни тӑваттӑмӗш членӗ ялта пурӑннине, ҫавӑнпа та ун аталанӑвӗ партишӗн ҫав тери пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Экономика лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑлах мар, анчах «Единая Россия» партин председателӗ тата Раҫҫей Правительствин ертӳҫи пулнӑ май шантарсах калатӑп, агропромышленноҫ тытӑмӗнчи пӗр программӑна та чакармастпӑр, терӗ вӑл. Хӑш-пӗр йышӑнусем ларурах паллӑ пулчӗҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарма ҫитес виҫӗ ҫула 3 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайне ҫывӑх вӑхӑтра уйӑрӗҫ. Ӳсен-тӑран ҫитӗнтерекенсем валли кредитсен процентне саплаштарма хушма 4 миллиард тенкӗ пулӗ. Халӗ пӗрлехи хисеп 7 миллиард ҫурӑ. «Единая Россия» шкулти спортзалсене юсамалли проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн 2016 ҫул тӗлне ялсенчи пӗлӳ учрежденийӗсенчи мӗнпур залсене ҫӗнетӗҫ. «Земский тухтӑр» программӑна та улшӑнусем кӗртӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвне малашне 40 ҫула ҫитмен тухтӑрсем илме пултарӗҫ. Ял хуҫалӑх техникине туяннӑ чухне паракан пулӑшу та ӳсӗ, 35-40 процента ҫитӗ. 2016 ҫултан ялта 30 ҫултан кая мар ӗҫлесе пенсие тухнӑ ҫынсене уйӑхсерен пенси ҫумне 25% хушса тӳлӗҫ.